Günaydın. Elimde Honor 600 Lite var ve size zil sesini nasıl değiştirilir göstereceğim. Öncelikle ayarları açın. Ardından ses ve dokunsal bölümünü bulun ve seçin. Burada zil sesine gidin. Burada gördük. Sadece işaretleyin. Sonra değiştirmek istediğiniz sim kartı seçin. Elbette bunu iki sim için de yapabilirsiniz. Şimdi beğendiğiniz melodiyi seçin. En çok beğendiğinizde uygulayı işaretleyin. Gördüğünüz gibi zaten ayarlandı. Hepsi bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olun ve beğeni bırakın.